Well, is sprig leor an jaíonna. Camera mar vi na cordioríleg na heisteoríleg ní se dían mar se agus dían mar súde. Agus vi an sprí an jaíonna. Mar sé fagul mis sáid ná fu mis téim chrí me héine gavílegus naí agus fu me triple bypass. Agus te chum bro bháin nará ná hí sprí ag má dhéanana ros na rún. By gabnir tú just nesbekil ní rais bríad. So is cum cedíonne an lásin hí an bhaid sásuas mar ní annach chuir géin. Ní aró had Séamus. Chunneo Séamus díanana potín chunsta se naíonna mar spagna vetar aga be potín an nuisce chosí táig Séamus, agus be se ggóilpóster as be se sa bob be se póteáil, be se gíoscrucht, be sé díanana chulí dealrúd mar sin. Is fan se ansach bheith póteáil, mar sé sa póteáil le na clufe idir héine gus na báilí gus na gardaí agus ní rugúir hémas fós. Ní thuair Séamus túas go méréid, gus bei pí of hadar op ceappain. Well, any man sásta faoi mar gus tuige nach neiráin. Mar is berád an mar déir béle an feedback sinál go charactar a god síos. Ach, cuimra sreidigin tú, ní bhecha bha ag charactar hémas mar bhfuil na charactar eile frisna, mar ní féidir le duine bháin fuir na íonna. Tá sé rús fuir an peile fuile umanacht tá chugan égan. Mar breadach burt atá jumpar, ní jumpar sé sin fuilen. Sinna fá go i géidir go máis tá na heisteoríleg na charactarí ar fad fitte fuite in na chéile. Agus tá bhuicha sin frisna gail ní cheart armadíonna arab ní bid na fectoríad ach ba tá sé díanana jobba. Siad na scríbneorí gus na dtíine agus níos leis na scéalta. Tá chuide go leog an séúint a goildób sin. Mar go a tábráid ní bhhanana na dhéana. Rinne me héin íoscrucht. Rinne me póteáil, tus go réimú bheith fíneach bhí sin. Ní an me fatín. Ché go gapachtína go leor gúil me an dá ríide faoi. Tí má sin, ní dóigh go mór an difri. Nó ruí tá sim sportige, tá sim amsa sport, vígus i ríomh. Is máilm gasúir, agus sin an charactar tá Séamus far sin. Bhíon an bróda mas gasúil. Gasúil gona binne bháimach chu gasúína, gasúil chuile gine. Ach ní mar an duine gur a magafút, nó spiadarí na brégadóí. Agus sinna Séamus far sin agus sin éimis.